Croeso nôl I Label Deg. Nawr heddi, ni mynd I drafod diwrnod rhyngwladol merched. Mae'r diwrnod yma wedi bodoli ers 1917 a pa ffordd well o dreulio'r diwrnod yma gyda merched Label Deg. Aia! Ai! O'n i'n meddwl heddi allan ni holi cwpl o gwestiynau yn gilydd. Rhyw gwizio. Ia? Chi'n ffordd? Chi eisiau fi ddechrau? Ie, Iawn. Iawn. Papur a beiro yn barod? barod. Dwi'n barod. Fantastic. So, cwestiwn rhif un. Pa flwyddyn gafodd menwod Pryden yr hawl I bleidleisio? Googlo, when was... Hwna dwi ddim yn dda dy hanes. Na fi, Cadi. Oce, ond Mae i'n ddysgu. Ie. Da ni'n dweud ddysgu. Oce, iawn, dwi wedi rhaid ateb. Come on, Aisha. Oce, ie, dwi'n barod. Yes. O, dwi'n dweud da, oce. 1967? OK, Cels? 1929. Ooh, OK. Na, 1918. Ah! So meddyliwch, nath y diwrnod rhyngwladol menwod cael ei greu yn 1917 a blwyddyn yn ddiweddarach gath menywod yr hawl I bleidleisio. Ti'n clap? Ie. Waw. Iawn, so dim pwynt, sori, ond mlaen i'r cwestiwn nesaf. Ie, Ocê. dwi'n siŵr beth ni'n meddwl amdano. Barod? Cwestiwn 2. Yn 1912, fe nath Mary Anderson ddyfeisio rhywbeth ar gyfer ceir. Beth? Mae hwn, guys, honestly, right? Just guesswch, and I weithwch I wedyn, obviously. Pwy dyma'n inventio'r olwyn? Na. Na. Na, dwi actually meddwl fi'n gwybod hwn. Ti eisiau help? Mae fe an tu Na. allan y car. Allan i'r car. Ie, as in, dwi ddim yn rhywbeth tu fewn y car, mae fe rhywbeth tu allan y car. O, oce. Mae gen I ateb. Yn ateb ni ydy corn, as in honk, slash wing mirror. OK. Mae dy fi slash fyd. Ie. Mirrors, wing mirror, ti'n dweud na, ie. Yn y Ie, ie. fan, like y rhai fach. Neu fel goleuadau'r car? OK, so chi bell off. Windscreen wipers. Oh! Oedd pobl yn 1912 yn gyrru rownd heb windscreen wipers. O'n i ddim yn meddwl bydden nhw'n di cael windscreen wipers yn 19... Ond nath I ddyfeisio nhw, so Mary Anderson nath ddyfeisio nhw. OK, a cwestiwn olaf o rownd Cadi. Dyle hwn fod yn eitha... OK, iawn, a'i gweud e. Neu paid. Pa sir yng Nghymru cynhaliwyd cyfarfod cyntaf sefydliad merched y WI? So, ym mha sir county cynhaliwyd cyfarfod cyntaf sefydliad y merched WI? Sir Benfro, Ceredigion neu Sir Fôn? So, Sir Benfro, Ceredigion neu Sir Fôn? Aisha? Sir Fôn. Ti Go iawn! Oh! Go iawn! Ie, genuine. So, yn Sir Fôn nath gynnal y cyfarfod cyntaf. Oh my gosh! Ew, Sir Fôn. Sir Fôn. Merched, da iawn. Oedd hwnna yn anodd, ond dwi'n fath dysgu stwff. Ie? Dyna di pwrpas heddi ma. Ie. Oce, gai di efo cwestiwn fi? Hei! Hei! Byddwch chi'n gyfforddus? Pawb yn barod? Barod! Barod! Oce, croeso I quiz, Celyn. Cwestiwn rhif 1. Amelia Earhart oedd y ddynes gyntaf I hedfan drost pa fôr? A. Môr yr Iwerydd. Ta B. Y môr tawel. Dew, new, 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 dydym, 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 dydym. Oce, so, Cadi, fedra I gael ateb gyda ti ysgolwch yma? Fi siŵr, fi ti'n mynd am B. Oce.
Ag eisha. A. Ag yr ateb cywir ydi A. Guys, ydych chi'n gwybod sut dwi'n gwybod yna? Dwi'n meddwl. Na? Ydych chi'n gwybod Night in the Museum? Ie. Sydd yn yna, ie. Ia, ti iawn. Dwi'n cofio i ddeud yn y ffilm. Dyna ni. Reita, cael barod i rhif 2. Ie. Da ni'n mynd i ddweud gymnasteg rwan, ferched. Mae gan Simone Biles sydd yn 23 oed, 30 o fedalau gymnasteg o'r gemau Olympaidd a phencampwriaethau'r byd. Ond o ba wlad mae hi'n dod? A. Rwsia, ta B. America. Ba. OK, diddorol. Cadi? Fi di mynd am y ffyddlonfa hefyd. Dwi'n falch iawn o gyhoeddi bod y ddwy ohonych chi'n gywir. OK, cwestiwn nesa. Mae hwn yn, sna ddim opsiwn yma yma, so dwi'n greulon iawn efo chi. Pwy ydi is-arlywydd America? A. Off. OK, she's kind of a big deal. Ie, if fi'n gwybod. Ti'n di just rhoid... OK, mae'n odli hefo Fi'n gwybod pwy yw i. Pamela Caris. O ie. Na, fi'n gwybod pwy yw i. We did it, Joe. OK, eisia cerdyn gyntaf, honey. Okay. Kamala Harris. Yes, Cads, Cadi. That's 50. Oh my god, fi'n dweud lle ma. Pamela! Pamela ni'n meddwl mae Pamela! Fi'n meddwl gorfod yn mynd i Prydain. Pamela Harris! Stop! Oh my gosh! Nawr, gobeithio dych chi'n gwybod un hwn. Beth yw enw y fenyw cyntaf ddi i fod y First Lady yn yr UDA? Ateb fi di Michelle Obama. OK, a Cadi? Ie, Michelle Obama. Da iawn! Sy'n embarrass mor hawdd. O, babes, mae'n iawn. Dyn ni ma. I ddysgu. I ddysgu. Pwy yw'r actores naeth ennill wobr Emmy y menyw transgender gyntaf i ennill y wobr yma? Dwi wedi rhoi Lauren Cook. Mae hwn probably'n wrong, ond rhywbeth fel Lucia Carter? OK. Yr enw yw Laverne Cox. Yes, llwyr oedd Lauren Cook. Na, i fod yn deg. Dwi'n meddwl dwi dim ond i clywed amdano hi oherwydd mae yn y cymuned o Gybyta. Mae jyst yn neud gymaint am pobl traws. OK, cwestiwn olaf ferched. Dwi'n iawn. Pwy yw'r menyw sy'n siarad lan am caru eich corff, body positivity, gyda caneuon pop allan ar y foment? Fi'n gwybod. Cadi. Lizzo. Celyn. Dwi'n misio dweud ateb fi. Na. Megan Trainor, nes i roi ddo. Gallai hi bod yn, dwi'n deall yna. OK, pwynt i fi felly. Pwynt i ti, Celyn. Iawn. A dyna ni ferched. Rwy'n da eisiau. Da iawn eisiau. Yn ennill quiz diwrnod merched yw Eisha! Eisha! Da ni wedi dysgu llwyth yn do. Go iawn. Nes i, dysgu loads. Mae'n mynd o stwff o'n i ddim yn gwybod am byti.
Oh. Felly, da iawn ni ferched. Da ni wedi dysgu ar ddiwrnod pwysig iawn i ni. A da chi eisiau gwneud hwn eto Mian? Yeah, please. A wel chi gyd yn y fideo nesaf. Yeah. Bye.